Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. I am Shafiqul Islam. Today we are going to start lesson number 3 of Myanmar English textbook. So let's get started. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya English Club. Write the question and answer in your exercise book. Sual gín lekó ar juab gín do tuáñr exercise book or maze ba fill in the blank, háli zaga gín furai goró. Where is the car? Gari gán horé? It is under the tree. Yián gasór nise. Where is the book? Book gán horé? It is on the table. Yián tebilor uore. Where is the ball? Bol gán horé? It is in the water. Ibá fanir maze. Where is the lamp? Batuwa horé? It is on the table. Ibá tebilor uore. Where is the spoon? Samic gán horé? It is in the bowl. Yián hoddar maze. Where is the pig? Cúor gán horé? It is in the box. Ibá fitir maze. Look at the picture, foto gín ekka só, and finish the sentences. Fura félo sentence gín in your exercise book, tuáñr exercise book or maze. As in one, zendilla niki ek lombor maze diye endilla. There are four glasses on the desk, on the table. Tebilor uore sairgó goloc asé. There are two cats on the roof. Salor uore duwá bilai asé. There are five pens on the table. Tebilor uore fañswá holom asé. There are two clocks on the desk. Desk or uore duwá góñri asé. Question, sual gín lekó, and answer, ar juab do, in your exercise book, tuáñr exercise book or maze, by filling the blanks, háli zaga ókkol fura goró. Where is the car? Gari gán horé? It is under the tree. Yián gasór nise. Where is the book? Book gán horé? It is on the table. Yián tebilor uore. Where is the ball? Bol gán horé? It is in the water. Ibá fanir maze. Where is the lamp? Batti gán horé? It is on the table. Ibá tebilor uore. Where is the spoon? Samic gán horé? It is on the bowl. Ibá hoddar maze. Where is the pig? Cúor gán horé? It is on the box. Ibá box or maze. Look at the picture, foto gín ekka só, and finish the sentence, sentence ókkol fura goró, in your exercise book, tuáñr exercise book or maze, as in one, zendilla niki ek lombor maze diye. There are four glasses on the table. Tebilor uore sairgó goloc asé. There are two cats on the roof. Salor uore duwá bilai asé. There are five pens on the table. Tebilor uore fañswá holom asé. There are two clocks on the desk. Desk or uore duwá góñri asé. Alhamdulillah, yar agottú aññí de asé Rohingya English Club or maze Bormar zibá niki tin class or English kitab asé, híbar lesson 1, lesson 2, mane lesson number 1, lesson number 2 gorí félaiyi, ibá tin nombor or lesson. Tóile zibá niki Bormar English or tin class or kitab asé, tin class or kitab or maze lesson ziín asé híin loiyóre, kitab or lesson loiyóre, añár video r lesson loiyóre borabor borabor noór, kiyólla hoóte sailé, ei tin class or kitab or cúrur maze hoyek pictha de asé agor fonná, mane, dui class or kissú fonná asé, híin furailé baade toi tin class or zibá niki real lesson asé, híin toi cúru óibo étalla. Toi aññí de asé agor gín loi de asé ki gorí de kuare, mane start goijjí de étalla. Onorá ei kitab or maze sailé foila cúruttu aziya de asé 5 nombor picthattú cúru óibo incállah. Toi zará niki mobail or maze soódde asé, hítara mobail ore de asé landscape gorí dóri ore saiba. Kiyólla hoóte sailé, ei guñça dahá za fán. Ar zodi saf no óile brightness ekka gorí ore barái diba, 4 ore barái diba. Tóile de asé cúndor gorí dahá zaibo. Tóile zeddúr fari heddúr de asé aññí onoráre saf gorí deháibar mane kucíc gorír, kintu saf no de kiyólla hoóte sailé, zibá niki printing asé, printing de asé hosara mikká printing mane cúndor no de étalla onoráre saf gorí ore dehái no farir, ar leká yó de asé beci cúñço yíanolla buli ore. Toi alhamdulillah, onorá yar ze duwá yar agottú video gorí félaiyi, onorá híin ó saiyó, Tóile zará niki ebbe cúruttu lota, zará adá kelasóttu lota de asé saibálla sór, Rohingya English Club or mazé adá kelasór fura kitab, ABC ttu lota, mar feçottú fua uggúa foriyóre iskulor mazé góli, ABC ttu lota cúru goríyóre, zeilla gorí iskulor mazé foré, onorá yó intú de asé héndilla de asé, ABC ttu lota cúru goríyóre, adá kelasór guñça kitab daháiyi aññí, ek kelasór guñça kitab daháiyi, dui kelasór guñça kitab daháiyi, ya tin kelasór gúa de asé cúru goijjí, alhamdulillah, héndilla gorí goríyóre muúmikká sair fañs kelas, só kelas, 10 kelas, zeddúr zai farir, Allaye zeddúr toufik de, eddúr foijjonto zaibálla de asé niyot asé. Toi acá gorí de asé onorá mani ei estekamotор sáñte de asé video re saiba. Toi fottí eggúa video de asé ekka ekka lamba mikká ói zargói de tolla aññí de asé erada goijjí de ki yián hoilé, 8-10 minitor bútore de asé mo fura lesson eggúare de asé cover gorí dibálla. Mani 10 minit otoba 12 minitor bútore fura lesson mani ki goríballa, céc goríballa. Bicí lamba óile de asé maincóttu saite muckil ói zagói, MB r problem, baade de asé endilla net or slow, net zettór mazé, ze zagar mazé slow óibo, hé zagar mazé cúndor gorí sai no faribó, yíanolla. Ar de asé ki goríballa, kissú share wagaira goríballa, eggúattú ar eggúar mazé de feçaite yó problem face goríba. Étolla aññí de asé baiththá baiththá goríyóre de asé video ókkol goríballa bóliyóre héndilla sair. Tóile acá gorí de onorá cúndor goríyóre saiba. Yar baade onorá Rohingya English Club ore hámaha hámaha subscribe goríba, bell icon ore sibite no foráiba. Kiyólla bell icon ká siba fore, subscribe ká gorá forer hén hoilé, tóile subscribe gorá forer de noiya video aññí tulíle one foijjonto foóñsibálla. Bell icon ore siba forer de, mani beggúnor age notification faibálla. Onor héçe ekkán de asé message zaibálla. Bell icon ore de asé ki gorí rakíba hén hoilé, sibi diyóre rakíba. Tóile like ar share tó hámaha goríba. Toi kiyólla hén hoité sailé, onorá zano, añárar Rohingyar bútore becá beci de asé uneducated manúic ókkol así añára. Añára ehóno bicí highly educated de héndilla no, mani bicí goríyóre fori ebbe ula fas gorí félai de héndilla no, zeddúr mani Allaye foráiye héddúr foijjí. Tóile añárar bútore bicí highly educated manúic kúbi hom. Mani zará foijjé hítara yó de asé medium, medium mikká gorí mani honó boitta soli fare de dur dur foijjé de, buzón na hotá? Tóile añárar foundation zodi mozbut óite gile, incállah de asé añára aró bout dur muúmikká zai fariyum, étolla. Toi aññí ar hotáre lamba no barai cúru gorír. Aziya de asé page nong 5 ottú lota cúru óibo, page nong 5, 5 nomboror fisthá, okay, 5 nomboror fisthá ottú lota de asé ki óibo hoilé cúru óibo. Onorá dekór, tóile eçé G number, G hoiyóre de asé ki diya asé hoilé, write the questions, sual gínoré lekó, and answers, juab do, in your exercise book, tuáñr exercise book or mazé, by filling in the blanks, háli zaga ókkolóre fura goró. 1 number, number 1, mane 1 number or mazé diya asé, where is the car? Garígan hoçé? Eçé ekkán garí asé niya? Garígan de asé gasór nise asé. Tóile sual gorédde hondilla, where is the car? Garígan hoçé? It is under the tree. Yián gasór nise. Mani yián mani garígan gasór nise. Where is the boat? Boattán hoçé? Ei ze boat hoçé fusár lor. Tóile juab hondilla gorí der hén hoilé, it is on the table. Yián tebilor uore. 3 nombor or mazé hoódde, where is the ball? Ball uá hoçé? It is in the water. Ibá fanír mazé. Buzón na hotá? 4 nombor or mazé, where is the lamp? Batti uá hoçé ba fánor cúa hoçé? Juab dedde, it is on the table. It is on the table mani de asé ibá tebilor uore. That means, the lamp is on the table. Ei lamp uá mani batti uá ei tebilor uore. 5 nombor or mazé asé, where is the spoon? Mani camiccán hoçé? Tóile camiccán hoçé en hoiyóre sual goijjé, juab or mazé óibo de, it is in the bowl. Yián hoddár mazé, mani camiccán hoddár mazé. Number 6, where is the pig? Tóile cúor gua hoçé? It is in the box. Ibá boxor bútore. Eçé inde asé, Burmese loiyóre bicí connection to in Borma Mog zará niki cúor wagaira háde asé, hítarar loi bicí talukat de, tolla eçé bicí cúoror mesal de. Buzón né? Toóu añárattú de asé, mani fora forer endilla, forir endilla eriya. Te baade asé H, mane H, H. Tóile H or mazé ki asé hén hoilé, Look at the pictures, foto gínoré ekká só, and finish the sentences in your exercise book. Tuáñr exercise book or mazé lekó de book zibá asé, íbar mazé sentence ziín diyé, hotá ziín diyé, eçé kessú mani ofuran hotá ókkol asé. Buzón né hotá? Mani furai no fare de. Tóile íinoré ki goittó horen hoilé, finish the sentences, sentence ókkol furai de in your exercise book, tuáñr exercise book or mazé, as in 1, zeilla niki 1 nombor or mazé gorí deháiye. There are four glasses on the table. Tebilor uore sairgúa goloc asé. Tóile gota háliya hoilam there hoó de híyan, mani honókkan jinis asé de híyanolla bóliyoré, buzáibolla bóliyoré. Abar insánottún honó kessú tákile ba, héñtte de asé, I have, zeén niki añáttu eggúa bái asé, I have a brother, añáttu eggúa holom asé, I have a pen, héndilla aiyé. Kintu zefor mazé eggúa holom asé, héndilla hoilé éçe I have no aibó. Tóile hoillé óiban hoilé, there is a pen in the pocket. Mani zefor mazé eggúa holom asé, héndilla óibo. Tóile matár uore eggúa thufi asé, there is a cap on the head. Mani matár uore. Héndilla ari. Baade 2 nombor or mazé asé ki, there are two cats on the roof. Two cats mani duwá bilai, there are mani asé, on the roof mani salor uore. Salor uore duwá ki asé hoilé bilai asé. Ekkán jinis añí onoráre buzái dito sair, zeçé niki mani fen ten táke de asé yá, añárar héçe yar de asé masa, masa tasa, na masa no, cáyed ki, siling hoó de riya, siling. Zeçé niki bout maincé de asé hoóñri toóñri, suari tuari, uán yián raké, cúana suari, héndilla cúana hoóñri toóñri raké de asé de, baranda hoó falla ken yiánoré. Ki hoó, dondoma hoó falla bout kessú mote nuaiyér. E zaga híanoré de asé siling buli hoó, salor uore ziyánoré niki añárar héçe um fatar sáni diyóre saá foré de asé, otóba ziyánor mazé thoin laga foré de asé. E part híbaré de asé hoó de ki roof. Ziyánor mazé fen ten laga de asé yá, mani oi híanoré hoó de siling. Buzón né? Salor mazé forok abar honnán ot no fai buli tolla hoiddé. There are two cats on the roof. Salor uore duwá ki asé hoilé bilai asé. 3 nombor or mazé, there are five pens on the table. 3 nombor or mazé, there are five pens on the table. Tebilor uore fañswá ki asé? Holom asé. Pen mani de asé holom, pencil mani ki pencil, lead pencil. Tóile five pen on zagar mazé five pencils. Fañswá pencil asé, hén hoilé fariba. 4 nombor or mazé asé, there are two clocks on the desk. Desk or uore duwá ki asé? Góñçi asé. Tóile onora dekíla eçé, honókkan jinis asé de yíanoré buzáibolla buli ki aner hén hoilé there are. Buzón né, iín de asé kitafor ei fora, kitafor bar kúle añí onoráre aró ekkán duiyán mesal di, there is a car on the road. Mani rastar mazé ekkán gari asé. There is a car on the road. Rastar uore ekkán tóile ki asé? Gari asé. There is a water bottle on the desk. Desk or uore uggwá fanir botol asé. Buzón né hotá? Tóile zefor mazé uggwá mobile asé. There is a mobile in the pocket. Tóile yar mazé uggwá fan asé. There is a fan here. Over here otóba here. Buzón né hotá? Yar mazé uggwá fan asé. Onoráttu zeilla mone hoó héilla hoi fariba. Mor adoror Rohingya báiyain ókkol, subscribe goró Rohingya English Club ore, ar bell icon ore sibite no foraiyó, muúmikká endilla mana mozar video ókkol faito mone hoó dóito gile.